Lihleliselwe mhlamashumi amabini anesithoba kule nyanga ityala elijongene nosaziwayo kumakhasi onxibelelwano uMusa Khawula nojongene nezityholo zokuxhaphaza kumakhasi onxibelelwano. Have you, in some way, lied, embellished, fabricated during this process or before? Uphekwe ngemibuzo namhlanje uAndiswa Mengo kwiseshoni ephanda izityholo ezityatyekwa ijaji intloko eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. We can confirm that the person that was shot and killed this morning is a witness in a case of murder of Eldorado Park. Mapolisa azingela abarhanelwa ababini nabadubule amangqina kwinkundla kamatya yaseLenasia eRhawutini namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu uHandame Ndodo Handamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwesandla molweni mawethu. Lihleliselwe umhlamashumi amabini anesithoba kule nyanga ityala elijongene nosaziwayo kumakhasi onxibelelwano uMusa Khawula emva kokuba iqela lakhe lamagqwetha lithe alikakulungeli ukuqhubeka netyala. uKhawula uvele kwinkundla kamatya yaseRandburg eRhawutini namhlanje ujamelene nezityholo zokubhala ingxelo ezingenabunyani ngosomashishini uze Nxumalo kwiqonga lezonxibelelwano. uKhawula wabanjwa eDandi KwaZulu-Natal ekuqaleni kwale nyanga ngezityholo zokuthumela ingxelo eyenyelisayo kumakhasi onxibelelwano ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo ngakusomashishini uze Nxumalo. Ukanti amagqwetha kaKhawula athe awakakulungeli ukuqhubeka netyala. I-NPA ichaze amatyala ajongene nalo kaKhawula. Musa Khawula is currently charged with criminal injury as well as contempt of court. He has two pending cases, one in the Western Cape on a charge of murder and a second one in Foshville, which is a case of reckless and negligent driving. Ngethuba evele enkundleni kwiveki ephelileyo, inkundla ithe yamalela ibheyile ngenxa yetyala ajongene nalo lokubulala kwanokuqhuba ngokungenankathalo. The matter was set down for a formal bail application hearing. Unfortunately, the defense indicated that they are not in a position to continue with their application today. So the matter has been postponed to the 29th of January 2025 for the accused to bring a formal bail application. uKhawula ujongene nezityholo zokophula umthetho olawula indlela yokuziphatha kumaqonga onxibelelwano. Okwangoku uKhawula useluvalelweni de aphinde abuyele kule nkundla kwiveki ezayo ngoLwesithathu. Namhlanje uxinwe ngemibuzo uAndiswa Mengo ligqwetha lejaji intloko eMpuma Koloni uSelby Mbenenge uAdvocate Moses Khakhane kwiseshoni ephanda izityholo ezityatyekwa uJaji Selby Mbenenge neziphathelene nentetha nesenzo esilumezayo ezinxulumene nesondo leseshoni ichotshelwe eRosebank eRhawutini. Ngaphambi kokuba uAdvocate Moses Khakhane axinanisele ummangali uAndiswa Mengo ngemibuzo njengegqwetha likaJaji Selby Mbenenge, uqale ngokumbuza ngokunyaniseka nokuqonda kwakhe ubuzaza belityala. Having listened to yourself and having experienced what you testified you've experienced and having dealt with it in different ways, Yes. I want to pause here and give you an opportunity and ask you, have you, and I'm not underestimating how you feel, have you in some way lied, embellished, fabricated during this process or before? No. uAdvocate Khakhane ukwadandalazise indlela uKamengo awayencokola ngesondo ngayo nojaji kwimiyalezo angayiqukanga kwisimangalo sakhe. Uthe wayicima le miyalezo ukuze abonakale njengentwazana emsulwa. I'm saying to you, those details about you, that poetry where you objectify women as stoves to be warmed and meat to be marinated for lustful men, come from you. You don't write it in this statement. Apha ke ndithi kuwe ke
La ncoko leyana kula poetry ke oyibhalileyo ke yezitofu okanye apho uba beveza khona ke okanye ubachaza khona abantu ababhinqileyo nanjengezitofu ezifuna ukwenziwa shushu kwakunye futhi ke nenyama efuna ke ukuthi ke iqhotswe or imarinatwe loo nto yenzelwa ke amadoda lana ke okanye amadoda la nokuba okanye ke arhalayo uba zizinto ezo ezisuka kuwe okanye ezaziphuma kuwe. Yes. Okamengo uvumelene no-advocate Sikhakhane ukuba ewe babetshintshiselana ngemiyalezo yamanyundululu noJudge Mbenenge. In fact, you don't say here, because as I will argue, you want to project that you were saying that you were the good party, he was the bad party. You do not actually disclose that your answer communicated that you want to be surprised when having sex with any position. You want a surprise. That was your communication. Ewe. Ukanti lo mcimbi uza kuthabathisa kwakhona ngentsasa yangomso. Mapolisa azingela abarhanelwa ababini nabadubule abantu ababini kwinkundla kamantyi yaseLenasia eRhawutini. Omnye walamaxhoba uswelekele kwindawo yeqhwayelo ze omnye wonzakala. Lamaxhoba ibingamanqina kwityala lokubulala nebekulindeleke ukuba liqale namhlanje. We can confirm that the person that was shot and killed this morning is a witness in a case of murder of Eldorado Park that took place in 2021. The case was set for trial today. So information that we've got is that two witnesses in this case were standing outside the court when they were accosted by two armed suspects, armed males who started shooting at them without saying a word. So for now, we've launched a manhunt for those two suspects and we've opened a case of murder. Lihlehliselwe inyanga ezayo ityala legosa lekomishoni ezimeleyo yezenyulo kweli IEC nelityholwa ngobuqhetseba kwiziphumo zonyulo umsa wenkosi Mnikati nobevele kancinci phambi kwenkundla kamantyi yaseMgungundlovu namhlanje. Eligosa lityholwa ngokuba ibhokisi yayinevoti kunyulo likazwelonke langoMeyi wonyaka ophelileyo. Iqela lomkhondo wesizwe libanga ngelithi lokaMnikati wahambisa amaxwebhu noluhlu lwabavoti kungekho bani owagadileyo kwaye eli qela lithi soze liwuyeke lo. First of all, we are indebted to our ground forces of Umos Mapida and specifically the unit that was able to intercept the box that was stolen by none other than an IEC official. It therefore proves that the stealing and the rigging of votes was not only cannot only be attributed to the political parties, but the institution that is entrusted with free and fair election was involved. So this vindication, it vindicates, first of all, Umkhonto weSizwe's assertion that this election and this outcome and this current government is illegitimate because it's founded on the principle of vote rigging. So today it's a process where we'll be starting to prove to the world and to the people of KwaZulu-Natal that in actual fact, MK is the proper government that is supposed to be leading this province. Mongameli Cyril Ramaphosa ukhokele igqiza leenkokheli zoMzantsi Afrika elihambele intlanganiso yeenkokheli zehlabathi ephawula 55 eminyaka iWorld Economic Forum eDavos eSwitzerland. Le ntlanganiso iqhuba ngaphantsi komxholo othi Collaboration in the Intelligent Age ngenjongo zokukhuthaza amaqhina entsebenziswano ukujongana neengxaki zehlabathi. Nonyaka nje umongameli Cyril Ramaphosa uhambele intlanganiso iWorld Economic Forum njengenkokheli ye-G20 kwanomongameli worhulumente wobumbano kweli. Kwintetho yakhe uhlabe ikhwelo lentsebenziswano namaziko ezezimali ehlabathi. We will continue to call on global financial institutions on the redirection of special drawing rights which are left unused to a large extent. It is simply, in our view, not fair that over 60% of special drawing rights
go to a handful of wealthy countries. And these drawing rights should be redirected to enable countries in Africa and other parts of the global south to realize their developmental aspirations. Umongameli Ramaphosa ugxininise kumaqhina entsebenziswano ukujongana nemingeni ethwaxa ihlabathi njengoguquguquko lwemozulu, indlala nemfazwe zobunqolobi ukucaphula nje kwizinto ezingumongo weengxoxo zalo nyaka. As we confront the challenges of the 21st century, from climate change to pandemics, to addressing the challenge of poverty, to terrorism, from migration to artificial intelligence, we are in many ways once again called upon to harness that most powerful and most enduring of human attributes, mutually beneficial cooperation and collaboration. Kambi ke le ntlanganiso iza kuqukunjelwa ngoLwesihlanu umhla wama-24. Abahlali baseqokolweni ngaphandle kwaseMthatha eMpuma Koloni bamemelela isebe lezempilo kweli phondo ukuba liqaphaxaphise inkqubo eseliqalile yokuqesha abongikazi nanjengoko beshokoxekile kweli ziko mpilo yaye bengenaye nomsebenzi wokucoca. Abahlali bayichaze imeko yekliniki yabo njengesicicini lokufadalala nanjengoko kuye kunyanzeleke ukuba abongikazi abambalwa baqale ngokucoca phambi kokusebenza yonke imihla. Usihlalo wekomiti yale kliniki uthi iminyaka 4 becela uncedo ofisi yesithili yelisebe kodwa babuye befunjathiswe izithembiso ezingade zifezekiswe. Sikinoyiya uyanaba. Abahlali baseqokolweni batyhola ngelithi isebe lezempilo alizange liqeshe mntu ukusweleka komsebenzi oyexalenga njengomcoci kweli ziko mpilo ngo-2020. Ikhona neminye imicelimngeni abajamelene nayo abongikazi mihla nezolo. Ndingatsho ukuthi amanesi wona anqongophele kakhulu ngoba uyakwazi ngenye ixesha uthi uvukile uze ekuseni ngo-8 uyophuma ngo-4 apha ekliniki. Namanesi afuneke athathe indawo for ukuklina for uba beklina ikliniki. Inkokheli yasekuhlaleni yazibonela amanzithinzithi abathubeleza phantsi kwawo abongikazi ngethuba ityelele elizikompilo. Ndifike sabona into yoba i-backup system le ikhoyo apha yagqibela usebenza kwiminyaka 4 edlulileyo. Ingeyo backup system nje qha ingca egqityelwe kwiinyanga ezisibhozo ezidlulileyo ukuchetywa. Utata umvunyiswa Matarhu ongusihlalo wekomiti ekliniki uthi izihlangu zikhuthukile kukuquqa bebuyelela kwiiofisi zabasemagunyeni kwisithili ukuya kudakanca iimeko abasebenza phantsi kwazo abongikazi. Apha ikliniki zifike ngo-2021 yabe le ngxaki ikhona inetha ikliniki kwabe umdaka kwalapha phantsi xa kunetha imvula, and then apha ngaphandle ingca okwigcwele then saphuma singamakomiti sazibethela ipetroli ngokwethu sacela idonation nasebantwini ukuthi sichebele ikliniki ngenxa bekungena iinyoka ngaphakathi. Izityholo zihambisa zithi amanzi asematankini akangeni kuzo zonke ezi zakhiwo, kurhaneleka ingxaki kwiziseko ezihambisa amanzi, nto leyo enyanzelisa ukuba izigulane nabasebenzi basebenzise izindlu zangasese ezingagungxulwayo. Kwi-healthcare facilities amanzi abalulekile kakhulu ukuze siqiniseke into yokubana kukhona ucoceko kumaziko ezempilo. Ngoko ke yonke lento sizayithatha sise kwesasithebe sengxoxo kwinqanaba leprovince ukuze ikwazi ukuba isabeleke kube khona impendulo. Ewe siyavuma akekho umuntu oyiklina kodwa ayithi loo nto leyo ifacility yethu imdaka kuba currently sisebenzisa oonomakhaya abathi basinceda kakhulu uqinisekisa uba ifacility le yethu ayibi mdaka, so sibulela kakhulu kumsebenzi wabo. Lo xa idepartment isathe gqolo iqinisekisa uba ikhangela imali kwenzela uba kuzawuthi kubekho ingqesho ezawuthi yenziwe kuqashwe umuntu ozoba yiklina phaa kula facility. Abahlali bavakalise ukuba le micelimngeni ingayeyezolo xa kunokwandiswa isakhiwo seliziko nanjengoko sinceda abahlali abasuka nakwezinye ilali ezingqongileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.
Baxhalabile abanye abazali Eldorado Park kumazantsi eGauteng ngemeko abantwana babo abafunda phantsi kwayo kwisikolo samabanga aphantsi iKliptown Primary School kwaye abazali batyhola isebe lezemfundo eGauteng ngokungayithatheli ngqalelo impilo yabantwana babo njengoko befundela kumagumbi akhiwe ngeasbestos nakwimeko emaxongo. Kodwa isebe lezemfundo liye lamemelela abazali kuba babe nomonde nanjengoko iqhuba inkqubo yokutshintsha la magumbi. Isikolo samabanga phansi iKliptown nesokhiwa ngonyaka ka-1952 sele sonakele kakhulu ngenxa yokusilela kwesebe lezemfundo ukuphucula imeko yaso. Abahlali bathi kudala bememelela urhulumente ukuba angenelele kulomba kodwa izikhalazo zabo zibethiswa ngoyaba. In 2014-2016, there was a budget release for the school to be rebuilt. Unfortunately, it didn't happen. The money was taken to somewhere else. We came back and that is the time we adopted the school. We as community adopted the school. We came back and asked them where is the money for the school. Inkxalabo ngokhuseleko iyanda njengoko abazali besithi amagumbi okufundela aphuma amaphahla kwaye namabala okudlala abantwana awakhuselekanga kwaphela. There's growing rats. There's no kitchen for feeding scheme. There's no first aid. There's no fire extinguisher. What if there happens a fire happen at school? There's no security. Look at the toilets. There's a playground. It's not even right for our children. Even there by the gate, there's no proper security. That's patrollers that's standing there. And if Sira can find out about this, the school will be penalized. Isebe lezemfundo lithi esisikolo sizakudilizwa sakhiwe kwakhona. That school was identified as those that are not supposed to be in existence, asbestos schools. We've identified 30 as a province. And there are plans around all of them. We have completed 4, and 3 are now currently under construction. We have 14 that we have already submitted to the Department of Infrastructure to start with their process, because we understand that they will then have to appoint their professionals, and then from there they need to then appoint the contractors that are going to be doing the work. Ukwakhiwa ngokutsha kwesi sikolo kulindeleke ukuba kuqale phakathi konyaka ozayo. Onke amehlo ngomso azakube ethe ntsho kumsitho minyaka le wokuqaphela usuku ledabi laseSandrwana nekulapho amabutho esizwe sakwaZulu awayekhokelwa ngukumkani ucetywayo athi oyisa imikhosi yamangesi ngomnyaka ka-1879 kanti ukumkani imisuzulu kaZwelithini kulindeleke ukuba enze intetho ephambili ngomso kulo msitho. We are the custodian of what happens with the Zulu people, with the Indlunkulu kaZulu and all the royal functions. We are the custodians. We have to support His Majesty the King. So we are continuing to do that. We support the royal family. We support His Majesty. So there are issues that pertain to us. There are issues that pertain to His Majesty personally. There are issues that pertain to the family as the royal family. So we know where to draw the line. With this function, it's a function that is supported by the department. The schedule of all the functions was given to us by the King long ago. So we started preparing for this day long ago. As the Zulu people and as people in Africa, as South Africa, we have to celebrate that. We have to commemorate. We have really to show that it was great what King Cetshwayo did in this mountain called Isandlwana. So we are doing that tomorrow. His Majesty is going to be here talking to his people. He's going to give a speech. Of course, I'm expecting that His Majesty will be on top of the moon because it's a great achievement what his ancestors did in this mountain. Sekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa uphakamisa ukuba kongezwe inxenye yemali kwintengo yotywala neza kuncedisa kwirhafu yengxowa-mali yengozi ezindleleni. Esi siphakamiso sizemva kweengozi eziliqela nezithe zehla kweli ngexesha leholide zehlobo kwaye uninzi lweengozi zibangelwa ngabantu abazintyintye ngotywala. Usekela mphathiswa wesebe lezothutho uMkhuleko Hlengwa uthi esi siphakamiso sokuba kufakwe irhafu yengxowa-mali yengozi kutywala uyakholelwa kolokuba oku kungancedisa ukucutha inani lengozi kweli. We have revised the timeline for us is to go beyond just the demerit point system, but to ensure that fines follow the perpetrators, because we believe that that will help assist
and help us deal with this problem. I think there is a broader conversation that needs to be had about the pricing of alcohol and about what we pay out of the levies that we charge. Uhlengwa ukwathi abahambi ngeenyawo banegalelo ekunyukeni kwenani lengozi ezindleleni. Alcohol consumption and drinking and walking and drinking and driving have had a direct contribution to the escalation of the numbers to the extent to which we have seen. Ukanti ilizwe loMzantsi Afrika lihleli kwindawo yesihlanu kumazwe athanda iinyembezi zikaVictoria. We do need to have a broader conversation, of course, as the country about alcohol consumption, because the World Health Organization statistics place South Africa at number 5 globally in terms of alcohol consumption. Usekela mphathiswa uhlengwa ugxeke kabukhali abaqhubi ezindleleni abaqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala, watsho esithi oku kubangela ukunyuka kwenani lengozi minyaka le. Iqela leRoyal AM liza kubuyela kwakho ebaleni okokuqala kulo nyaka ngoLwesine xa liqubisana neOrlando Pirates. Igosa elijongene nabadlali kweli qela uRichard Makhoba uthi ingxaki yokuhlawulwa kwemivuzo abadlali bayibeke kwelokulibala kwaye ayiphinde yenzeke loo nto. Watsho esithi umoya uphezulu kwinkampu yeli qela abadlali abasakwazi ukulinda. Sixolise ke mawethu ngokungabi nayo imozulu oko kubangelwe bubuxhaka-xhaka. Kamnandi mawethu.